Ҫак кунсенче Пӗтӗм тӗнчери космос эрни иртет. Пӗрлештернӗ нацисен организацийӗ йӗркеленӗ пулӑма кӑҫал Чӑваш Республикинче те анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Унта республикӑри вӗренекенсем ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхри ачасем те хутшӑнаҫҫӗ. Тӗнче уҫлӑхӗпе кӑсӑкланакансем Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Ача чух кашниех космонавт пулма, тӗнче уҫлӑхне вӗҫме ӗмӗтленет. Мӗн авалах вӗҫӗ-хӗррисӗр тӳпе ҫынсене илӗртнӗ. Хальхи вӑхӑтра тӗнче уҫлӑхӗ, унти пурнӑҫ пирки кӗнекесем те, кинофильмсем те ҫав тери нумай. Космоса тишкерес текенсен йышне ӳстерес тӗллевпех юпа уйӑхӗнче космос эрнине ирттерме йышӑннӑ та. Тӗнче уҫлӑхӗпе кӑсӑкланакан, ун пирки ҫӗнӗ пӗлӳ пухма ӑнтӑлакан хастарсем республикӑна 15 регионтан ҫитрӗҫ. Вӗсем паянхи кун хӑйсем космос пирки мӗн пӗлнине, мӗнле проектсем ҫырнине кӑтартса параҫҫӗ. Чӑнах та пирӗншӗн ку республикӑшӑн питӗ чаплӑ уяв. Ҫавӑнпа та эпир пирӗн патне килекен ачасене кӗтсе илме хатӗрленнӗ. Эрне хушши пирӗн хӑнасем пирӗн патӗнче ӗҫлеҫҫӗ. 8-мӗш числора ӗнтӗ закрыти пулать мероприяти. Мероприятисене эпир хупатпӑр. Хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартса парса, хӑйсен проекчӗсемпе вӗсем пире паллаштарӗҫ. Пӗр эрне хушши ачасем ятарлӑ проектсем хӳтӗленисӗр пуҫне космос пирки ытларах пӗлме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне пӗр-пӗринпе хутшӑнса ҫӗнӗ юлташсем те тупӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.